Bankada PLP. Muito obrigada, Senhor Presidente. Bondia ba ita-boot, bondia mós ba kompozisaun da meza. Senhor Vice-Ministro dos Assuntos Parlamentares, bondia. Bondia ba distintas e distintos deputados, povu maubere no bubere, no média sira tomak. Liu ona fulan ida mak funu husi Estados Unidos da América ho Israel kontra Irão akontese, no ida-ne'e afeta tebes ba estabilidade konsumu enerjia iha mundu, no lori mós impaktu to'o Timor-Leste. Maske nasaun rua ne'e konkorda ona ho sesar-fogu ba semana rua hodi fó biban ba movimentu iha Estreitu Hormuz, ida-ne'e seidauk bele sai garantia katak to'o ona konkordánsia finál. Negosiasaun altu nivel entre Estados Unidos da América no Irão, ne'ebé Pakistaun nu'udar mediadór, lori tempu liu oras 21, no seidauk to'o konkluzaun finál, tanba parte balu seidauk to'o iha termu aseitasaun finál. Ida-ne'e signifika sesar-fogu ne'e la iha rezultadu, no funu sei naruk liután. Situasaun ida-ne'e fó tebes impaktu mai Timor-Leste. Medidas ne'ebé governu foti hatudu momoos governu la iha kapasidade ka podér kontrolu iha setór enerjia. Ida-ne'e haklean liután inserteza iha Timor-Leste, ne'ebé rezulta folin kombustivel nian sa'e kada loron iha postu estasaun abastesimentu kombustivel iha territóriu Timor-Leste. Kauza husi funu ne'e mós halo folin kombustivel haksoit sa'e hahú iha fulan Janeiru to'o inísiu Abríl, ho persentajen aumentu ba 34% ba gazóil no 26% ba gazolina. Kondisaun ida-ne'e bele sai piór liután, wainhira governu halo intervensaun ne'ebé la'ós fó benefísiu direta ba povu, ba negosiantes médias no pequenas empresas, ba transporte públiku sira, no ba ró ki'ik sira ba peskadores ikan sira, maibé fó liu benefísiu ba kompañia privadu boot balu, nune'e sei halo povu ida-ne'e sai vítima no vulneravel liután, ne'ebé bele alastra ba krize ekonomia hanesan inflasaun, folin nesesidade báziku iha merkadu. Timor-Leste ne'ebé hetan bensaun ho rekursus naturais hanesan mina no gás, infelizmente, liu tiha tinan 24 restaurasaun independénsia, governante sira iha RDTL ida-ne'e seidauk iha planu no polítika ba seguransa enerjétika, tanba kapasidade governu nian ne'ebé lakon tiha podér atu jere seguransa enerjétika, ka panic buying or panic management, bainhira akontese krize globál. Durante ne'e, Timor-Leste gasta ona osan husi Fundu Petrolíferu 18,8 bilhões resin, maibé to'o ohin loron polítika seguransa enerjétika sei frájil, no instituisaun estatál sira hanesan Timor Gap, ANP no MPRM la iha kbiit natoon atu halo intervensaun. Frakeza hirak-ne'e mai husi governasaun naruk ou kleur lideradu husi CNRT, tanba kontribui ba frajilidade seguransa enerjétika. Agora daudaun, Timor-Leste hahú sente ona konsekuénsia husi funu iha Médiu Oriente, tanba Estadu depende maka'as liu ba importasaun husi nasaun viziñu, liuliu Singapura, Indonézia no Vietnam. Polítika ne'ebé governu opta hatudu momoos governu fraku tebes iha medida kontrolu ba prevensaun risku folin kombustivel iha merkadu, no sei obriga presu kombustivel hetan volatilidade estrema, tanba susar atu hetan kontrolu husi governu, liuliu seguransa enerjétika, kontrola husi distribuisaun setór privadu sira hanesan ETO no Pertamina. Ohin loron, Timor-Leste sei hasoru situasaun krize ida ne'ebé sei sakrifika tan povu doben Timor-Leste nia direitu ba asesu enerjia, eletrisidade, durante 24 horas, no liberdade ba movimentasaun atu buka moris loroloron, tanba desizaun polítika sira aposta liu ba setór privadu sira. Ida-ne'e akontese tanba governu nia kontrolu fraku no sei lori risku liután, sei to'o krize ekonomia merkadu tanba volatilidade folin kombustivel, folin mina sa'e to'o lalehan. Aleinde ida-ne'e, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova medidas temporárias ida hodi autoriza despeza mais ou menos 168,8 milhões de dólares ba akizisaun 80 milhões de litru gazóleu ba rezerva nasionál, ho prosedimentu aprovizionamentu liuhusi ajuste diretu no urjente. Pergunta mak ne'e, osan ida-ne'e sei foti husi ne'ebé, ho montante ida-ne'e, governu, em vez de hatún presu mina, folin hetok sa'e liután, se ita halo kalkulasaun matemátika karik, 168,8 milhões de dólares ne'e, fahe ba 80 milhão de litros, hetan presu kada litru 2 dólares e 11 centavos. Ne'e ezajeradu demais, tanba uza krize enerjétika iha tempu ida ne'ebé atu habokur de'it grupu balun. Iha kampaña CNRT promete lalehan badak de'it. Divulgasaun iha média dehan primeira produsaun sei tama merkadu iha 2025. Maibé realidade sai oin seluk, no agora piór liután tanba iha 2026, governu la'ós lori informasaun naroman ba povu atu kontente ho kadoras husi Greater Sunrise, maibé lori fali nakukun hodi hamate eletrisidade ba povu, hahú tuku 11 to'o kalan to'o tuku 5 dadeer-saan. Piór liután, governu nia oráriu atu fa'an gás husi kampu Greater Sunrise iha 2025, adia tan fali ba 2031. Ne'e hatudu katak promesa sira ne'ebé CNRT hato'o ba povu ne'e sai de'it bidon mamuk ne'ebé tarutu atu konverte promesa ba votus, kompromete votus ba projetus, no sakrifika povu ba interese elite sira-nian. Instituisaun estatál sira ibun ko'alia, maibé isin fraku, tanba la iha podér no la iha planu atu rezolve krize ne'e. Soberania enerjétika, kompañia privadu mak sai jogadór prinsipál, hodi kontrola no Estadu sai penonton setia. Ita presiza halo reflesaun uitoan ba oitavu governu nia pasu estratéjiku importante balu hanesan iha 2020 to'o 2022. Bainhira mundu nakdoko tanba funu Rúsia ho Ukránia, oitavu governu ne'ebé lideradu husi Sua Exelénsia Taur Matan Ruak la tuur hakmatek. Inisia programa seguransa enerjétika nasionál. Planu ne'e klaru, instala sentru armazenamentu kombustivel ka terminál iha Metinaro, ho objetivu atu Estadu iha podér própriu hodi rai ka rezerva mina ba loron 90. Konklui ona feasibility study, peskiza iha terrenu no identifikasaun rai no propriedade. Pensamentu vizionáriu ida-ne'e atu asegura katak Timor-Leste labele sai prizioneiru ba kapa mina privadu sira. Oitavu governu husik hela estudu feasibility ho identifikasaun terrenu iha Metinaro, inklui dezeñu ba sentru armazenamentu refere. Maibé, tanba vingansa polítika, nonu governu la kontinua programa di'ak ida-ne'e. Tuir planu mestre ne'ebé Timor Gap halo iha oitavu governu mak hanesan: ida, fasilidade tasi ka offshore, sei harii sistema multi-buoy mooring ka jetty, hodi simu ró tanke ho kapasidade boot besik 30 mil dwt. Kapasidade tanke onshore, planeia atu harii tanke hamutuk 10 to'o 12, ho kapasidade 30 mil metros cúbicos no to'o 100 mil metros cúbicos, hodi rai gazolina RON 95 por 25, gasóil, avtur, jet A1 no gás kulinária ka LPG. Tolu, fasilidade rai-maran, tanke boot sira, sistema hamoos bee fo'er, ka waste water treatment no laboratóriu hodi teste kualidade mina. Mas, infelizmente, nonu governu kansela tiha hodi fokus ba tasi mane. Ohin loron mosu funu iha Médiu Oriente, Timor-Leste apertadu ho situasaun ida-ne'e, obriga governu tenke hakru'uk ba empreza privadu ida ne'ebé iha armazén mina, nune'e halo Estadu lakon tiha autoridade no podér kontrolu. Tuir dadus, 2025 de'it Timor-Leste importa mina liu 207 milhões, maibé Timor Gap responsavel zero. Nasaun barak iha prátika, governu ka Estadu mak iha liu papél importante asegura seguransa enerjétika. Ezemplu konkretu mak Malázia, Estadu mak kontrola, no Petronas nu'udar empreza estatál mak investe, hodi fó benefísiu ba Estadu no povu. Indonézia, Estadu mak kontrola, no empreza estatál Pertamina mak jere. Xina, Estadu mak kontrola, no empreza estatál China National Petroleum Corporation mak jere. Brazíl, Estadu mak kontrola, no empreza estatál Petrobras mak jere. Iha Méxiku, Estadu mak kontrola, no empreza estatál Pemex mak jere. Timor-Leste nian, governu la fó importánsia ba Timor Gap hodi jere atu halo balansu iha operasaun komersiál, ho obrigasaun atu asegura territóriu Timor-Leste seguru ho abastesimentu mina. Planu medida prevensaun kurtu prazu. Ita presiza tebes iha vontade polítika no boa-fé atu dezenvolve planu no polítika seguransa enerjétika iha Timor-Leste iha futuru ho sustentabilidade. Ho nune'e, ami rekomenda ba governu atu foti medidas balu hanesan: ida, minimiza viajen desnesesáriu sira ne'ebé gasta osan, mas setór privadu sira la iha korajen halo investimentu iha Timor-Leste. Hanesan viajen Señór Prezidente da Repúblika nian durante ne'e, viajen Prezidente Prezidente Parlamentu no deputadu sira, viajen membru governu ho grupu ne'ebé boot tenke redús atu halo poupansa ba gastus desnesesáriu sira. Rua, halo servisu husi uma no servisu on-off, atu lalika iha movimentu kareta barak no poupa kombustivel. Tolu, governu presiza buka negosiasaun enerjia ho modelu spot source ba akizisaun sira médiu prazu nian, hodi bele hetan presu ne'ebé variante atu labele depende maka'as liu ba presu merkadu. Haat, redús fiskalizasaun Parlamentu Nasionál nian, no maksimiza normas rejimentais ne'ebé iha, hodi halo interpelasaun ba governu, ka perguntas ba governu, nu'udar substituisaun ba fiskalizasaun iha munisípiu, hodi opta ba poupansa hahú husi Parlamentu Nasionál. Husi kosar ba moris di'ak, hamutuk salva Timor, Timor-Leste tenke ba oin. Obrigada barak. Obrigadu, señora deputada. Tuirmai.